Job thawngno lai-at lungsim limlang sung pan hi. Pasian nenniam mi khat na tawisan leh Pasian in nengniam veve dinga, nang na mindai ding hi. Sia i deih ciangin paulap tampi tawh i zon bangin, sia i deih nawn loh ciangin paulap tampi mah tawh i hawlkhia hi. Tuhun khasum nekna ah a tui lama nete in khamin lua uh a, a ha lama nete in kham zo loin leitawi uh hi. Jesu in tui sungah na kiphum un ci napi, tulai tapidawte tui sungah kiphum loin tui a sung uhah phum zaw uh hi. Nidangin tapa taimang om a, tu-in tanu taimang om zaw hi. Tapa taimangte gilkialsa in ciah a, tanu taimangte gilvahsa in ciah hi. Nidangin nu le pa in tate tungah gam pia a, tuhunin tate in nu le pa tungah gam ngen ta uh hi. Nidangin nu le pa vak pen in gam ngah a, tuhunin a vak lo pen in ngah thei hi. Nidangin tate in nu le pate vak a, tuhunin nu le pate in tute dongin vak ta hi. Na lungsim zawhzah na sem kenla, na pumpi zawhzah sem in. Mizawngte zawnna in khim a, mihaute hauhna in phong hi. Mi khialhna na kawk phetin amah kisik thei a, nang a zekai zaw na hi hi. Khuamial a bei manin khuavak hi lo a, khua a vak manin khuamial bei hi. Kei cihna panin ei na cih mateng a kisa thei na hi hi. Farisaite in a sumpi uh kisak theihpih uh a, tulai Khristiante in a piaksa uh sumpi uk nuam uh hi. Pilna le haina i nei khawm a, i zat zawkzawk tawh hong kisam hi. Khatvei pau ding nihvei ngaihsun man leng kikhial lo ding hi. Letsong tungah thu na neih nop leh kuamah letsong pia kei in. Mi khat maigum taka na kawk laitakin a gei-ah Satan nui hi. Lai Siangtho na sim leh Lai Siangtho in hong sim ding hi. Mizawng i cihte mihaute huh dinga Pasian koih hi. Hazatna munah tang thuman ki-at thei lo hi. Man piak loh pilna pen pilna hi lo hi. Hauhna pen khitui gah hi a, khitui a tam leh hauhna kip hi. Gualzawhna pen guallelhna khitah om hi. Gualzawhna kicilbawl a, guallelhna kinopbawl hi. Mi kawkkawk khut in kiniamkhiatna letsong sang ngei lo hi. Satan mitlim langin mite a sia in mu a, Pasian mitlim langin mite a pha in mu hi. Sepdan theih bek sangin a sep a sepna ah zawhna om zaw hi. Minsiatna pen pakvul tawh kibang a, palhkik zo nawn lo hi. Na a semsemte a kampau hun tawm semsem hi. Nasepna kim in gah nei a, a hoih le a hoih lo bek ahi hi. Puan in mihingte tungtham zem a, itna in mihingte lungsim zem hi. Pasian huhna tawh kizo a, mihing huhna tawh kilawhcing hi. A hanciam ta dingin guallelhna om lo hi. Khansauna thupha hi a, dam lo a khansauna dantatna hi. Jesu pen i etteh ding hi a, i cin ding hi lo hi. Satan in mi tampi nei a, pawlpi kim a koih hi. Pasian sapna za dingin bilpil inla, mi gensiatna za dingin bengngong in. A gente tungah ding kenla, a gen thu tungah ding zaw in. Hauhna in hong nono a, zawnna in hong buksim hi. I it pente kimudah baih pen a, i pahtakte i enkhial baih pen hi. Upna le gamtatna a tonkhawm hi a, bawngleng kai bangin upna in kai hi. Hoihna pen Jesu zep hi a, siatna pen Satan zep hi. Jesu in ka tuute na cing in ci a, a nawi sukin na go in ci lo hi. Pawlpi a ut banga a peite Pasian in a inn sung pei thei hi. Sa-uih omna ah thopi kikhawm a, nungtolh omna ah nungtolh kikhawm hi. Nang bek na kiphat leh Jesu na etteh nuam kei ding hi. Mawhsakna mit in dikna mu thei lo hi. Ama vanzat tawh a kitawngte mihai hi. Thupha sang khat na lungdampih kei leh a haza na hi hi. Topa awnem in a thanem mite thakhauhsak hi. Kahna nungah hehnepna khut om den hi. Na kihawmthawh ngei kei leh na khangto ngei kei ding hi. Jesu tawh na kikholh leh Satan in hong nuak ding hi. Jesu pen kisuh ding hi a, Satan pen taan ding hi. Mawhna pen mawhna hi ci-in na ki-ih mateng na siangtho ngei kei ding hi. A mawhna na kawk ngam leh a dikna pulak ngam in. Satan zahin mi mawhsak kenla, Pasian zahin diksak ken. Tua na tuh khaici, tu mahin na at nop leh khaici manpha hi lo hi. Khutzepsa le tutsa tawh mi thupha en theih hi lo hi. Na sepna sangin na ngimna thupi zaw a, na ngimna sangin na cihtakna thupi zaw lai hi. Gualzawhna pen lungduaina sungah kisel hi. Pau lo a thuakna pen Jesu dan hi a, pau a thuhna pen Peter dan hi. Mi phat ding na ut luat leh Pasian na phat mangngilh ding hi. Ui in uisa nete thei ahih leh Pasian in a bawlsa mite thei lo ding hi. Mi pahtak ding i ut luat leh mite nasem kisuak hi. Lungtomna nungah lungduaina om a, lungduaina nungah thaman om hi. Mi maitang enin na pau leh Pasian mai a en lo na hi hi. Mi muanna tawh na nuntak leh nang lamah Topa om lo hi. Pasian na kihtak nak leh kihtak ding om nawn lo hi. Kei pipi na cih leh nang lellel a ci na hi hi. Mawhna le hoihna ki-imcip thei lo a, amah mah kipulak tawm hi.